res inexplicatae volantes ita di contour quod anglicae che di contour UFO eh, sunt res ides, est sunt globi sunt parmae, et ut dicebat Plinius quae volant in caelo et non agnoscuntur ergo volo narrare hoc eram quinque annos natus et avus meus intrat cubiculum meum et dicit surge surge debemus ire sunt alienigenae sunt alienigenae extramundani debes venire visum et ergo ego eram valde motus ah, et quia sane est incredibilis res dixi venio we, we, venio et avi mea dicebat quid namagis? tu es tu es quales tu somo como potes et ficere ut puerulus e surgat hac ora est incredibile tille dicebat ah si le cornix ille semper vodi dicebat cornix est est avis nigra ie per si cornix et ego erat tu era media no, ita factum est media nocte ve avus meus piscabatur erat piscator ergo sane noctu versabatur foris eh, diutissime eh, ad seram oram et ergo me posuit in birota sua in um, in wecte no? Uh, birotai et me me agellum non procul et illi cherat in caelo erat uh, prodigium in caelo were id est erant lumina et circumvolitabant et fluitabant in caelo et ego eram et ego dicevam, hoc quinam est est impossibile tile dicebat ah nunc nos quimus nos non esse solos in universitate est universitas in cosmo in universo et ego dende re, redui et narrabam omnibus et omnes eh, maladique ah no non est possibile quid nam dicis non potest est, est incredibile et ego cre ego diutissime uh, putavi hoc verum esse, id est, me vere vidisse uh, alienigena, id est, uh, vidisse navigia siderea in caelo. Sed ende eh, olim, eh, post multos annos, erat festum in litore, et nubes in caelo, versabantur, et eh, lumina eh, proiecebantur eh, ad caelos et repercussus vigebat et videbatur bene in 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 nubibus et intellexi noctus ane intellexi eh, illo tempore illa tempestate meui disse hoc eh, neque eh, navigia sidera ergo et, doleos sed non vidi non habeo non habeo nondum habeo eh, perspicuum ansimus soli necnes, et ego non puto nos esse solos, id est, humani, non puto humanitatem, et eh, homines sol, solos esse in universitate, sed nescion possint eh, venire vere ad eh, nostrum planetam, quia est longitudo maxima inter planetas, inter stellas. Et hoc est hoc factum est